Үтө күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Тэтим Саха радиотын уонна Саха телевидениетын быһа эфиригэр Time Out биэрии үлэтин саҕалыыр. Студияҕа режиссердар Екатерина Голикова, Мария Новгородова, микрофоҥҥа редактор Эдуард Турдых үлэлиибит. Бүгүн биһиги бу өрөбүл күннэргэ буолуохтаах Василий Гаврилович Румянцев кэриэһигэр сүрбэ бэһис төгүлүн ыытыллар хапсаайга улахан күрэхтэһии туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Сахаада спорт ассоциация салайааччыта Александр Николаевич Ким Кимен, Андрей Васильевич Румянцев, бу Василий Румянцев уола Династия тутуу компаниятын генеральный директор уонна Андрей Вячеславович Яковлев Саха Республикатын хапсайга бочуоттаах маастара бу күрэхтэһии сүрүн судьуйата үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Я бу күрэхтэһии туһунан ким бастаан хаалыр Александр Николаевич тыл биэр. Отто бүгүн биһиэхэ барыбытыгар эмис олус суолталаах күн. Тоҕо диэтэххэ бүгүн Василий Гаврильевич Румянцев төрөөбүтэ 95 сыла. Төрөөбүт күнэ. Кини буолла дьэ олоххо ситиитэ олус элбэх. Бастатан туран этиэм этэ кини бу Николай Николаевич Тарскайы кытта Саха сиригэр көҥүл тустуу сайдыытыгар олук уурбут киһи буолар. Уонна кини Саха Республикатын үтүөлээх тренера, элбэх киһини тустууга угуйан, кинилэри чочуйан, маастар оҥортоон, чэ холобура биһиги Сахабыт сириттэн бастакы спорт маастара көҥүл тустууга Дмитрий Данилов киниэхэ эрчиллибитэ. Николай Волков кэлин үтүөлээх тренер Николай Николаевич Волков эмиэ киниэхэ эрчиллибитэ. Бэйэтин бириэмэтигэр Ленинградка Дмитрий Петрович Коркинныын бииргэ үөрэнэн, бодоруһан, доҕордоһон, кэлин дьэ эмиэ олохторугар бииргэ суол тэлэн бу тустубут сайдыытыгар киллэрбит кылааттара олус улахан. Иккиһинэн этиэм этэ кини бэйэтин бириэмэтигэр бу комсомолтан аҕалан комсомол обкомугар отдел спортивной и оборонно-массовой работы диэн отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьан дьэ ыччаты чөл олоххо спорка угуйан элбэх кылааттаах кэлин бириэмэҕэ буоллаҕына Бүлүүгэ тиийэн оскуола директорынан эмиэ уонта тахал директордаан аат-суол ылан элбэх оҕо махталын ылан чахчы бу учуутал быһыытынан бэйэтин көрдөрөн, директор быһыытынан бэйэтин көрдөрөн эмиэ суол-иис хаалларбыт киһи. Этиэм этэ Баһылай Хабырыевич дьиэтигэр-уотугар олох нарын-намчы, онтон көбүөргэ буоллаҕына дьэ олох уот оргуйа олорор. Уонна ыарахан ыйааһыҥҥа кини хахалартан бастакынан ыарахан ыйааһыҥҥа киирсибит киһи. Уонна кини республикаҕа уонна Дальнай Востокка элбэхтэ чемпионнаан 17 төгүл көҥүл тустууга чемпионнаабыт киһи. Аны хапсаҕайга Манчаары Баһылай аатынан спартакиада хаста да бастаан уонна кэлин бу Бүлүү хамаандатын бэлэмнээн Бүлүүттэн эмиэ элбэх маастардары ол иһин биһи Бүлүү дьонугар-сэргэтигэр олус диэн махтанабыт. Сергей Николаевич Винокуров улуус баһылыга олус кыһаллан туран бу күрэхтэһиини билигин эн эппитин курдук сүүрбэ бэһис төгүлүн юбилейдаах турнир буолуохтаах. Онно бэлэмнэнии күүстээхтик бара турар. Онно то биһи эрэнэбит бу турнирга элбэх киһи кыттыа диэн хаамай күүстээхтэрбит кыттыахтаах. Тоҕо диэтэххэ бу турнир группы А улахан суолталаах турнир. Этиэм этэ бу Баһылай Гаврильевич киһи быһыытынан уонна учуутал быһыытынан, салайааччы быһыытынан эҥкилэ суох үлэлээбитигэр биһи олус махталлаах буолуохтаахпыт уонна хас биирдии көлүөнэҕэ кини аатын-суолун тириэрдэ сатыахтаахпыт. Холобура, бүгүн мин Кирилл Егорович Павловтыын кэпсэтэ сырыттым. Ол кэпсэтиибэр Кирилл Егорович бэйэтин бириэмэтигэр Бүлүүгэ райисполком председателин үлэлээбит киһи. Уонна кини этэр чахчы олох үчүгэй директор этэ диэн. Уонна Степанида Митрофановнаны эмиэ саныыр. Кини улууска балыыһа главнай бырааһынан үлэлээбит киһи. Олус элбэҕи оҥорбут. Инньэ гынан бу Румянцевтар дьиэ кэргэттэрэ Бүлүүгэ суоллаах-иистээх дьоннор. Онон то бүгүҥҥү биэриигэ биһи кини туһунан ахтыахпыт, саныахпыт. Онон Бүгүҥҥү бу биэрии буола турарыгар Николай Гаврильевич Бестинапка биһи махтанабыт. Николай Гаврильевич сотору кэминэн студия киирэн биэриини халгыытыга. Оттон бу булары турар күрэхтэһии туһунан сиһилии сырдатыаххыт дуо? Ханна буларый? Төһө кыттааччы баарый? Оттон этиллибитин курдук туох Бүлүү куоракка буолаары турар. Хүрбэ биир, хүрбэкки чыһылаларга, ол аата суббота уонна баскыһынньа. Оттон бу манна эттэххэ бу хапсаҕай күрэхтэһиитэ икки нэдиэлэ көттө уолаттар тустуохтарын баараллара уже үрдээтэ ол иһин билигин кыттааччы элбэх буолара буолуо диэн сабаҕалыыбын. Ол курдук бу кэнники күннэргэ били кыттыбакка сылдьыбыт Никита Хабаров эмиэ барарым буолуо диэтэ. Эбилигин аайы кэпсэтэ сырыттым. Оннуттан интрига өссө күүһүрэр диибит. Ким Эдуард Максимов баар, Николай Николаев бэйэтэ онно олохтоох киһи баар. Оттон оннуттан атын ыйааһыннарга эмиэ барытыгар элбэх күүстээх уолаттар кыттаары сылдьаллар. Ол курдук Александр Халыев, туох Иван Семенов, Ленскэй, Андриан Ленскэй, онтон кэнники көҥүл тустууга тустар уолаттар эмиэ кыттан эрэллэр. Ааспыкка Уус Алдаҥҥа Фомин кыттыбыта, Олег Фомин олох үчүгэйдик кыттыбыта. Оттон билигин бу эмиэ элбэх уол кытталлара буоллун диэммин сабаҕалыыбын. Приз даҕаны олох үчүгэй. 75 кыллы 200 сэттэ уоттан үөһэ 200 тыһыынча уу харчынан диэн. Онон ото билиҥҥи кэм ирдэбилинэн уолаттар ону бары учуоттуу сылдьар буолуохтаахтар бары. Ону оҥостон, ох курдук оҥостон тиийиэхтээхтэр. Сөп, Андрей Васильевич эйиэхэ Бүгүн как раз аҕам тоҕуһун биэс сааһын толуохтаах этэ. Онон бу знаменательное событие ол иһин өйүүн суббота өрөбүлгэ Бүлүүгэ сүүрбэ бэһис төгүлүн турнирын ыытыахтаахпыт республиканскай А категориялаах. Вот. Ото маннык эттэххэ тоҕуон сылардаахха Бүлүү администрацията уонна биһи учууталбыт Маргарита Григорьевна Куличкина оччолорго спорткомитет председателэ бу күрэхтэһиини бэйэлэрэ инициативалаан хаҕалаабыттара. Оччолорго мин Мирнэйгэ үлэлии сылдьыбытым, онно быраатым хаҕалаабыта. Хомойуох иһин билин биһи аттыбытыгар кэккэбитигэр суох. Вот, онтон кэнники мин онно кыттыбытым. Онон бэйэбит спонсордааммыт, хайааммыт. Бу 31-ис дигинэн турнира. Бу республиканскай А класс буолбута сүүрбэ бэһис турнира. Ону оттон республика биллэр турнир. Мин бэйэм вице-президенинэн федерацияҕа хас да сыл үлэлии сылдьыбытым. Вот. Конечно, бу аттыбытыгар олорор Вячеслав, Андрей Вячеславович, Александр Николаевич спорка улахан кыттыылаахтар, улахан поддержка оҥороллор. Онон биһи оттон мин этэрбинэн аҕам баара буоллар улаханнык, конечно, астыныа этэ. А так аҕам туһунан кэпсээтэххэ, ити билэргэ курдук Ленинградка биэһин биэс сыллаахха бүтэрэн баран манна кэлбитэ. Коркины кытта бииргэ үөрэммиттэрэ. Вот, конечно, ол Ленинградка сылдьан самбаҕа чемпионнан улахан опыт ылан манна республика кэлэн кэнники под руководством Тарского республика үрдүнэн улахан үлэни ыыппыттара көҥүл тустууга. Вот, онно дигинэн манна эттэххэ мин инием улахан эмиэ туоҕа вклада бар. Мамам аҕабын үчүгдүк тутан, конечно, кинилэр биэн үс сылтан ордук бииргэ олорбуттара. Вот онон мамам под руководством мамы, мамы папабыт улахан онно, конечно, Улахан өйөбүл буолар. Өйөбүл буолар, аха. Вот онно туох диэхпиний Ото бу кэлэр күрэхтэһиигэ, конечно, биһи күүстээх спортсменнары күүтэбит. Онон күүтэбит эрэ. Эттэ диэххэ. Билигин төһө киһи хуттардай? Ото хасын биллэр барта. Ай, хасын биллэр дии. Хасын мандатная комиссия буолуоҕа. Онно дьэ уолаттар тигинэн тиийиэхтэрэ. Бүлүүлэр олус сирди бэлэмнэнэ сылдьаллар. Сергей Николаевич Винокуровтын кэпсэтэ сылдьыбытым. Олох күүскэ бэлэмнэнэн, чахчы бу улахан күрэх буоларыгар биһи олох бэйэбит эрэнэбит уонна ону күүтэбит. Дьиҥинэн бу Баһылай Гаврильевич тустуук быһыытынан техникатын уонна тустуутун стилин бу Николай Николаевич Волков бэйэтин ыстатыйатыгар суруйан турар бу «Великий борец Якутии» диэн. Николай Николаевич Волков мээнэ киһини билии киһи киһи Бэйэтэ улуу тренер, бэйэтэ Коркины кытта тэҥҥэ туруоруохха иһин элбэҕи бу көҥүл тустуу хайдыытыгар оҥорбут киһи. Уонна бу ким тустуутун бириэмэтигэр кини олох олус болҕомтолоохтук уонна утарылаһааччытын олус ыраастык тутан туохтуур эбит хэптэ. Олох туохтан да чоҕуйбат уонна турар стойката диэн стойка Румянцева диэн аатырбыт стойка атаҕар эҥин киллэрэр уонна олох подсечкалаан били самбис буолан онтугата өтөрө буолуо онон бэйэтэ олох ньууччалыы эттэххэ своеобразный техникалаах киһи эбит инньэ гынан бу хапсаайга олох күүскэ уонна өр сылларга олох лидер быһыытынан биллибит киһи Аны туран киһи быһыытынан боростуойунан кинини хайгыыллар эт. Уолаттары кытта, тустууктары кытта бииргэ сылдьан, хаһан даҕаны бу мин үрдүк үөрэхтээхпин, бу маннык үрдүк сололоохпун диэбэтэх киһи, мэлдьитин олох тэҥҥэ сылдьыһан, уолаттары мэлдьитин үөрэтэн, такайан, бэйэтин аттыгар илдьэ сылдьыбыта, ону эмиэ элбэх тустуук киниэхэ олус диэн махтанар. Мин саныырбар бу бүгүҥҥү биэриибитин успуорт ветераннара да көрө олорор буолуохтаахтар. Бүгүн туста сылдьар уолаттарбыт баар көрө олорор буолуохтаахтар. Бу тайм-аут биэрии олус улахан рейтиннаах биэрии. Ол иһин этиэм этэ бу тустуу хайдыытыгар киллэрбит, кылааттарын киллэрбит дьоммутун олох хаһан да умнуохтаахпыт. Уонна ити Николай Николаевич Тарскай, Василий Николаевич Румянцев, Николай Николаевич Волков, Дмитрий Петрович Коркин дьэ кинилэр суолталарын, кинилэр ситиспит олохторо быйыл биһиги тустуубут триумфата Монреаллааҕы Олимпиадаҕа Павел Пинигин чемпион, Роман Дмитриев бастакыннан Олимпаҕа суолу тэлбит Мюнхеннааҕы Олимпийскай оонньуу чемпиона, уонна бу Монреаллааҕы Олимпийскай оонньуу үрүҥ көмүс призера Александр Николаевич Иванов, Монреаллааҕы Олимпиада үрүҥ көмүс призера бу соторутааҕы 75 сааһын бэлиэтээтибит. Кинилэр бары билинэллэр бу биһиги инники күөн туттар дьоммут бу Тарскайдаах, Румянцевтаах, Волковтаах, Коркиннаах, ол иһин биһиги баарбыт диэн. Биллэн турар, хантан да эмискэ олимпийскай чемпионнар таххыбаттара чуолкай. Ол гынан биһиги өссө күүтэбит инники күөҥҥэ. Бу Олимпаҕа биһи сахабыт уолаттар таххыахтара диэн уонна онно эрэллээхпит. Бүгүн үлэлии сылдьар тренердарбыт классификациялара, квалификациялара үрдүк уонна то уолаттарбыт кэрэллэр бараллар, араас күрэхтэһиилэргэ кытталлар. Араас континентальнай чемпионат буоллун, Россия чемпионата буоллун лидердыы сылдьаллар. Онон биһиги уолаттарбытыгар эрэнэбит. Ол иһин этиэм этэ, бу Баһылай Гаврильевич Румянцев киллэрбит кылаата учуоттаныа уонна инники күөҥҥэ уолаттарбытыгар суолу тэлиэтиэн биһиэрэллээхпит. Бу Василий Гаврильевич үбүлүгэр аналлаах өссө туох тэрээһиннэр буоллулар эбэтэр буолаллар ин? Оттон манна этиэххэ наада Баалай Гаврильевич киэнигэр бу Бүлүүгэ араас тэрээһиннэр уонна бу турнир иһинэн эмиэ элбэх кэпсэтиилэр буолуохтара. Аны туран бүгүн хара сырдаттан аҕалан бу Андрей Вячеславовичтаах уонна Ипсеев буоланнар эмиэ саҥа күҥҥэ этэн-тыынан тураллар. Уонна то мин саныахпар бу аҥардастыы бу күнүнэн эрэ буолбакка, кини аата бу инники өттүгэр өссө мэлдьитин кэпсэтии баар буолуо, улуус мэлдьитин тумус туттар дьиҥэр төрөөбүт сирэ буола Уус Алдан эптэ. Кини күтүөттэн тиийдэҕэ дии. Степанида Митрофановнаны күүскэ таптаан эптэ. Уонна дьэ онно тиийэннэр бу чахчы күүскэ үлэлээннэр билигин бу ааттара-суоллара үрдүк тутуллаарыттаҕа дии. Оттон бу кини кэмҥэ хапсаҕайга олус үчүгэй күрэхтэһиилэр буолаллар. Аты иртээн, атын дойдуттан кэлэн спортсменнар кытталлар, ситиилээхтик олус кытталлар. Ити бу хапсаҕай хайдыытыгар тугу биэрэрий? Оттон мин эппитим курдук хапсаҕай уруккаттан дьон сэргэ убаастаан ытыктаан дьарыктаммыт биһи олимпийцтарбыт бары билинэллэр биһи хапсаҕайдаспыт буоламмыт олус ураты техникалаах этибит диэн. Уонна бу билиҥҥи бириэмэ биһи холобур өрө таһааран, ол эстафетаны билигин Вячеслав Анатольевич Нестеров ылан бүтүн Россиятааҕы, бүтүн аан дойдутааҕы федерациялар тэрилиннилэр. 2024 сылга аан дойду чемпионата Кыргызстаҥҥа буолан ааспыта. Аны Хаҥалас хапсаайа Гран-при международный турнир буолла. Онон аны этиэх тустаахпын бу быйыл күһүн Кыргызстаҥҥа бу көс омуктар бүтүн аан дойдутааҕы улахан оонньуулара буолар. Онно биһи сахалар икки көрүҥҥэ онно киирдэ. Мас тардыһыыта уонна хапсаай тустуута. Онон биһи киэн туттуохтаахпыт бу бэйэбит төрүт оонньууларбыт сайдаллар диэн. Уонна этиэм этэ бу биһиги төрүт оонньууларбыт сайдыыта бу аҥардастыы биһүүлэбит хамнаспыт диэн буолбатах. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн биһиги сүүрбэ биирис үйэҕэ киллэрэммит дьэ чахчы спорт күүстээх көрүҥнэрэ буолан конкурентоспособнай, зрелищнай ньуучалыы эттэххэ сөп да. Онон буоллаҕына то мин маны туох диэн этэбин бу олоҥхобут биһиэхэ күүс-көмө буолар. Олоҥхо бу биһиги эпоспытыгар баар боотурдарбыт күүстээх санаалара кинилэр эт-хаан эрэ өттүнэн буолбакка өй-санаа өттүнэн сайдыылаах дьоннор. Ол иһин Бу биһиги иннибитигэр үлэлээбит дьоммут ити Тарскай буоллун, Румянцев буоллун, Бурнашов Роман Романович буоллун, кинилэр дьэ чахчы итиннэ тирэҕирэннэр бу норуот баайын дьоҥҥо норуокка киэҥник тэнитэн үлэлэтэн билигин биһиги уолаттарбыт онон сайдан бу спорт араас төрүт көрүстэринэн дьарыктанан бэйэлэрин сайыннаран олоххо бары өттүгэр ситиһиилээх буолаллар. Ону биһи өйдүөхтээхпит. Онон биһи Быйыл билинэбит, бүтүн Россия үрдүнэн Путин ыйааҕынан бу норуоттар доҕордоһууларын сыла, аны бэйэбит республикабытыгар Ил Дархаммыт ыйааҕынан культура сыла. Онон били спорт уонна культура олох бииргэ дьүөрэлэһэн сайдыахтаах диэн мин санаалаахпын. Уонна бу хапсаҕай хайдыытыгар билэн турар тренердэр тренердэр оскуолалара диэн эмиэ туспа хайысха булла дии өттүгэр туох үлэ барар Ити саамай сөпкө эттиҥ. Мин манна ордук чорботон бэлиэтэм этэ бу биһиги Баһылай Манчаары аатынан республикатааҕы төрүт күрэс сыантара олус күүскэ. Ити киин баар буолан биһиэхэ араас отделлар буоллар, араас спорт көрүҥнэригэр, төрүт оонньуулар бу көрүҥнэр отделлар, сыалай отделлар үлэлээннэр бу боппуруоска бэйэлэрин сыһыаннарынан, бэйэлэрин эппиэтинэстэринэн олус элбэҕи саҥаны айа сатыыллар. Уонна этиэм этэ бу Чурапчытааҕы физкультурнай институт олус күүскэ үлэлии сылдьар. Аны туран биһиги өссө Кочня Валерий Пантелеймонович баар эрдэҕинэ 2001 сыллаахха кафедра тэрийэн турабыт бу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка. Ол кафедра нөҥүө бу араас ол быыһыгар хапсаайга эмиэ наука кандидаттара, ону ааһан бу төрүт оонньууларбыт наука доктордара баар буоллулар. Онон мин саныахпар бу научно-методическай өттүнэн, тэрээһин өттүнэн, аны нормативно-правовой өттүнэн биһиги республикабыт аҥардас соҕотох субъектартан барытыттан соҕотох бу национальнай спорт көрүҥүн сайыннарыыга туспа сокуоннаахпыт. Ити эмиэ элбэҕи этэр. Аны бу модун кииммит үлэлээбитэ уже быйыл 20 сыла буолар. Онон эмиэ юбилей мас тардыытын федерацията тэриллибитэ 30 сыла буолар. Онон дьэ биһи элбэх күрэхтэһиилэр бу нэдиэлэ биһиэхэ бүтүн Россия чемпионата буолар мас тардыыга. Онтон сэтинньигэ Татарстаҥҥа Казань куоракка аан дойду чемпионата буолар. Онон отто итинник суолбут тэллэн баран иһиэҕэ, сайдан иһиэхпит. Онон биһиги норуоппутугар, дьоммутугар, сэргэбитигэр бу нэһилиэк баһылыктарыгар, улуус баһылыктарыгар, республика салалтатыгар махтанабыт. Тоҕо диэтэххэ кинилэр бары бииргэ үлэлээн бу хас улуус аайы араас турнирдар буола тураллара ону кэрэһэлиир. Тон бу буолаары турар күрэхтэһии туһунан өссө иһиилиһэ кэпсээтэххэ, дьэ иннэ эттигит дии бу хассын биллэрдэ төһө киһи кыттара, кимнээх кытталлара, хас ыйааһын буоларый? Долбар стандарту. Стандарт. Улахан дьоҥҥо алта ыйааһын, ветераннарга биэс ыйааһын. Ол 11 уопсай ыйааһын. Ол 11 ыйааһыҥҥа оттон среднем күлбэлии киһи буоллаҕына хас буолнай киһи буолан тахсар. Икки-үс киһи кэтэһэбит. Улахан күрэхтии буолар. Билигин биһиги биллэриигэ угуйукка тохтолго барыахпыт. Ол кэнниттэн биирибитин салгыахпыт. Аһаҕас эбии төлөпүөннэр 32 00 66 32 11 66 биһигинниин бииргэ буолуҥ. Дьэрэ, өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Дьэ, биэрибит иккис чааһыгар, иккис аҥарыгар биһиги бу анаан-минээн бу соторутааҕыта Хүрбөйүстэригэр дылы Европа түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Россия чөмпүйүөнэ Александра Копылова кэлэн олорор уонна биһиэхэ бу кэрэ аҥардарга, дьахталларга Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренера, Саха сирин уонна Россия үтүөлээх тренера Ким Кимыч Колодезников ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ, Ким Кимович, бастан туран эҕэрдэлиибин. Өр кэтэһиилээх дьэ ситии кэлбитинэн дьэ кыргыттарбыт олох чугас сылдьыбыттара дьэ маннык аан дойду Европа мэтээллэриттэн дьэ ол эрэн дьэ бу түһүлгэҕэ олох бэккэ бу Александра туһунна уонна дьэ бу күрэхтии хайдах ааспытын хайдах бэлэмнэнии ааспытын дьэ үчүгэй баатык эйигиттэн истиэхпитин баҕарабыт. Атын бу күрэхтии туохха бэлэмнүүдин биһи туохха аҕалааппыт. Отон уже күһүн первенство России буолбута. Онно уже биһи туохпут сыалбыт задача диэн уже тылбытын Европа мир диэн туруорбуппут. Онно биһи командабыттан түөрт кыыс тустубута. Первенство онно Саша Копылова биэһин киилэҕэ бастаабыта уонна Рожина Лилиана 72 киилэ бастаабыта. Онтон туох мир буолбута. Миргэ таххыга буллаҕына кини ыйааныгар Пудова Наталья диэн кыыс Россия чемпионката улахан дьоҥҥо. Ол Россия кыайыылааҕын кытта перекидка оҥорбуттара уонна Рожина Лилианаҕа ким Питер Петербург кыыһын кытта эмиэ прикидка оҥорбуттара. Ону ол прикидка ким туга диэн туох буолбута. Именно Пудова Наталья Россия улахан дьоҥҥо чемпионката диэн. Онон туһуннарбыттар. Онно того прикидка Саша 5 иккигэ каттаран хаалта. Ол иһин Россия сборнайын старшай тренерэ Заур Батаев Наталья Пудованы ылбыта. Ол мирга биир хомойуох иһин таххыбатахпыт ким Рожина Ильяна таххыбыта 72 72 таххан хэттис миэстэ буолбута. Онтон бу уже оттон бу туохпута Европа бэлэмнэнии Еригинтан Еригинтэн уже саҕалаан киирмэппит Еригин бэлэмнэниититтэн. Очоҕуна ол холобура аан дойдуга барбатаҕа очоҕуна бу Александр Европа кыттар диэн Европа кыттар диэн уже онно основной кини буолар диэбитэ. Онно Лилиана эмиэ основной. Ону ити Еригин сборугар эмиэ сборнай кытта дьарыктаммыппыт Красноярскайга. Ону Лилиана атаҕына сэсээн биспитэ. Оо, эчэкини эмиэ бырахтаата дии. 100% 100% бырахтаата. Улаханнык эчэппитэ да? Улаханнык эчэппитэ. Онтон бу эпэрээслэттибит. Эпэрээслэтэн баран хатаан Европа восстановить гыммат. Оо, кыылаах эбитэ. Аны бу Россиябыт булуктаах буотур онно эмиэ бэлэмнэнэ сылдьар. Онно бу Ерыгиҥҥэ тустууну көрөбүт диэбиттэрэ уонна иккис түһүмэх туох Минскэйгэ медведь турнира диэбит буолла. Онтон биһи булааны бу Саша үчүгэй бэлэмнэнэ сылдьаммыт ыадьан хаалбыппыт. Ыйааһыммытын иһин биэһин үс оҥорбуппут. Дигинэн эбэ сылдьыбыта Эбэ сылдьыбыта. Ону ыадьан хаалан ыйааһына төрдүн тоҕус буолан хаалбыт. Ону бу Минскэйгэ тустуута эмиэ бу туох курдук буолан хаалбыта. Уже Заур Батаевка телефоннар кэлбиттэр дииллэр, эмиэ схватка көрдүүллэр диэбиттэр. Ону Заур Амалудинович сразу биһиэхэ эппитэ. Конкретно Саша барар бэлэмнэнин диэбит. Ону бу Европа иннинэ сборга биир неделя восстановись гыннын диэн. дьарыктаммакка эмтэммитэ. Грипп тээбитэ да, ытым тымныйбыта дуу? Грипп. Грипп да, вирус те. Сөп, сөп. Дьэ, очоҕуна тустарын хаҕана яһана хасатай? Холор Европаҕа. Түр кини был ана бүһөн беске кытынна. Дьэ, ол ата яһана түһэн халачона олох арыттаах эбит атын атын дьонтон, тосааччылартан. Где-то түрдүн тоҕус аҕыс сүүс түл биэһин маннык үүрүү оҕото яан би. Ол эрэн күүһүнэн баайтарба курдук этэ. Би ити физик манык вообще физика үлэҕэ күүскэ үлэҕэ улахан хачайдыныны оҥорбуппут хастанааны биирдэ туохха баран дьарыктаммыппыт кинезис диэн күүс киллэрии тугар сборугар икки нэдиэлэ онно дьарыктаммыппыт онтон барыахпыт иннинэ яаммыт түмүспүтүн били Красноярскайга тустан тустаргар киирэ атахха кииргэ көтөхпөт буолла дии ону ким Сивцев Анатолий көрөн сиһин хачайдыахха наада диэн ону миэхэ кэлэн дьарыктаннын диэн бэйэтэ көрдөспүтэ онно бараммыт где-то хас үс түөрт дьарыкта чэ биир нэдиэлэ курдук дьарыктаммыппыт сиһи хачайдаабыта онно эмиэ яаммыт кырата тахпыта ону барарбытыгар уже ми туохпу кэлэн хаалла бириэмэбит чугаһаан хаалла Дьэрэ бу техническэй өттүгэр былаана үлэҕэ биһиэхэ улахан көмөнү Артур Константинович Костогинов көмөлөһөр кини биһиэхэ техникаҕа туруоруутугар хайдах балаһыанньалары тактиканы хайдах бэйэни бэлэмнииргэ эмиэ улахан көмөнү оҥорор. Наһаа үчүгэй дии. Аха, отун уопсай тустуутун хайдах ыналыыгыный ити барын ырытан көрдөххө. Бу тустууну мин оттон тренер буллаҕым дии максимальный результаты көрдүүбүн. Онтон мин бу көрүүбүнэн холура былырыыҥҥы лэрэһаллааҥы амааҥҥа бииргэ туста дьыыппыт. Онно холоотохпуна быдан улахан эбиллии баар. Биһиэхэ. Өссө бастыан да эбэтэ дии олох кыайан иһэн би аҕыйах күндэ тулуйбатаҕа дии отут күндэ тулуй бүппүтэ буоллар икки бииргэ инники тахыахтаа биир биир секүндэ тулуйбата. Примерно оннук курдук этэ оттон туга кыа били яхан үүрэр улахан кини технический действие оҕобото Оннук көбүөр анныгар таһыгар анньыы уонна тутан баран күүһүнэн ыйааһынынан Оннук. Ону опыттаах эбит Европа категория чемпиона, аан дойду призера. Онон дьэ кэлэн иһэ булай опыт. Дьэрэ Саша тылын, Александр тылын истиэххин элбэх киһи кэтэһэр дьэ. Хахалыы хаҥарар да хуохту диэн элбэх киһи ыйыппыта. Дьэрэ көддөр бэйэн туһунан кэпсээ. Элбэх киһи хайыыр булуохтаах дии. Бу Копылоптар диэн ааты элбэхтэ истибип, Распанина элбэхтэ истибип буолуохта. Бу аатырбыт ити быраатты, Игорь бырааттыылар Алеша уонна Петя Копылоптар бииргэ төрөөбүт балтылара. Ханата эттэххэ, бу Алеша уонна Петя Копылоптар оҕолорго кадеттарга аан дойду Европа чемпионнара буолаллар доҕоттор. Ону би олимпийскай эрэллэрби буола сылдьыбыттара, олимпийскай программаҕа кытта киирэ сылдьыбыттара, бэйэлэрин кэмнэригэр. Сөп, кинилэр бииргэ төрөөбүт балтылара бу сылдьар. Холобура, бу Алешалаах Петя 99 сыллаахтар, онтон Саша 2003 сыллаах дии. Аха, бэйэн туһунан кэпсээ. То мин кыра деревняттан дьон хоро хороттон Өлүөхүмэ диэн. Өлүөхүмэ. В семье нас трое. Анна чэ убайдарым бастакы саҕалаабыттара дьарыктанан. Потенциал им баар этэ. Ону ото с первого класса начали тренироваться. Мин наһаа хайаабат этим. Неинтересно было. Ону потом Яков Яковлевич Филиппов. Филиппов көрбүтэ кинилэри онно ылаттаабыта. Мин хаалбытым. Кинилэр хаһыс класска барбыттарай олата? Бастакы да иккистик. Э, олох кыра Кыра сылдьан. Если не ошибаюсь. Мин хаалбытым. Онтон Нерюнгрига көспүтүм. Маамалаан кытары. Онно үөрэммитим. Это хаһыс класска? Онно я там в садик ходила. Э, олох кыра сылдьан. Кыра сылдьан, аха. Там русскоязычные все. Ну, нар тетям хайан типа нуучалыы хаҥар типа нуучалыы үөрэтэххин наада инде. Бастаан олох хахатын дии. Ага. Хорошо инде русскоязычный садикка барбытым. Русскоязычный садик ходила. Антон пошла в школу русскоязычный. И вот. Антон убайдарым хорошие результаты начали показывать. Там про них все спрашивали. И, вот, типа, молодцы, типа, тудым-сюдым. И мне нач... ну, интересно стало. Типа, о, типа, может, у меня тоже что-нибудь есть, типа. А то по физкультуре на 5 получала и тоже спортивный стал с этим. Антон то до пятого класса үөрэммитим Нерюнгрига. Антон меха в гости ким кэлбитэ Николай Николаевич Рожин. Онна тустуоххун бааран да диэбитэ. Ыйппыта. Аха, хочу ин диэбитим. Хорошо ин. Так и переехала в Якутск. Это хас класска? В пятом классе. Бэһис класска жартна халаабытын дии. Ага, в пятом классе. Ага. Ну и Николай Николаевич миигин Ким Кимовичка биэрбитэ. Он Ким Кимовичка у Ким Кимовича начала тренироваться. Так и только училище Олимпийского резерва олорор этим. Онно тустан саҕалаабытым. Ну, все больше и больше мне интереснее стало. Убайдарын туох диэбиттэрэ холобура эйигин билбэттэ была дьар-дьартамыккын онтон билэннэр туох диэбиттэрэй тустууну талбыккар Хайдах инник типа дьээдьэлэр тохторо оттай кыыскам баттай соһойбуттара дии тустуаххын и диэбиттэрэ дии истибэтэҕин диэ истибэтэҕим аха ох тустабын иинньэ чэбээн көрүн диэбиттэрэ Ити элбэх киһи тугун ыйытар, төрөппүттэргитин ыйыталлар, һэ? Кэпсээр кинилэр туһунан. Мин мамам аатын Ташкова Елена Федоровна диэн Хороҕо төрөөбүтэ эмиэ. Папам Петр, Копылов Петр Георгиевич. Туох диэххэ үһүй? Тугунан үлэлиилэрий? Папам булчут. Булчут Кадровый булчут да? Ага, Ийэн? Ийэм маннык подрабатывает иһин. Туох диэххэ иһит фуяр, мостайн. Сөп. Ото спортсменнар бааллар этэ аймактаргытыгар? Папам тустук этэ. Тустук этэ. Хайдах туох итиилээҕий? Хох, для себя эн курдук дьарыктанар этэ. Вот. Онно хоох буолла. Аха, онно туохтаргын ыйыттиэптэрэ. Холобура, туох омуктар бааллар хааңытыгар? Ханнык омуктар? Отто мамам нуучча, наполовину башкирка. Папам саха, наполовину нуучча. Эһээм нуучча этэ. Сөп сөп. Аха. Иһиттибит элбэх киһи интригэ Владимир бу Копыловтар хэдэх түгэнэ бу холобура биир ыалтан Холобура, маннык талааннаах оҕолор бааллара дьэ, ол иһин дьон үөрэтэр. Дьэ, бу туох хаан буккуспута буолуой дииллэр. Дьэ, тоҕо диэтэр бу уолат убайдара бары аан дойдуну Европаны кыайбыт дьоннор. Онтон бу балтылара, бииргэ төрөөбүт балтылара аны Европаҕа иккис буолла. Дьэ, ити хэдэх аан дойдуга баара эбитэ дуу, суоҕа эбитэ дуу. Инник биир ыалтан үс оҕо бары бу хитиилээхтэр аан дойду таһымыгар. Сөп. Дьэ, онно бастакы хитиилэрин хаан кэлбиттэрэй? По кадетам это в тройку киирээччим Россияҕа до 16-18 лет. Он, Антон до 21 первенство России тоже бастаабытым ин. Роман Дмитриевка эми бастыйдьыбытым. Баар этилэр. Сөп. Дьэ, ким кимиш? Бастаан кэл кинини көрөн ма хайдах туох тиһанаабыкыный? Оны хиби билэҕин была убайдарын. Убайдарын билэр булаан. Отон Николай Николаевич туох Нерюнгригэ маннык Копыловтар балтылара баар диэн эппитэ. Ону именно Николай Николаевич аҕаллаҕай тустууга. Оттон куоракка кэлэн училище ботах 27 школа дии. Онно үөрэнэр. Ону буллаҕына биһиэхэ буллаҕына Анжелика Владимировна Парникова диэн эмиэ тренер кыыстаахпын, миэхэ дьарыктаммыт эмиэ кыыс. Кини буллаҕына Уус Алдан ШОР Олимпийская резервная спортивная школа баара э. Онно була интернеттээх этэ. Ол интернетин бу училищеҕа директор Филиппов Алексеевич Федот Федотович Мигалкин кэсэтэн миэстэ ыланнар именно бу интернет кыра оҕо оскуола оҕолорун муспуппут 12 оҕо. Ол 12 оҕоттон бу онно ким Саша киирэн хаалар буллаай. Ону үөрэнэ дьон училище дьарыктаналлар. Анжелика дьарыктыыр, мин дьарыктыыбын. Ону ол Анжелика Владимировна Парникова улахан эмиэ тугу көмөлөспүтэ биһиэхэ бу кыра кыргыттары дьарыктыырга. Онно оттон кини бастаан кэлэргэ сразу физически туохта сайдыылаах көстөр этэ. Уонна бэйэтэ ол хаҥана ыллыыр. Өссө дии. Дьэ улаан иһитинэр. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр дьэ билигин кылгас тохтобулга барабыт, һэп. Ол кэнниттэн тупаар Александрабыт ыллыы. Оны хана дара тыман доҕоттор. Кэтэйэххэй. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут. Дьэ бүгүн биһиги студиябытыгар Россия үтүөлээх тренерэ Ким Кимович Колодезников уонна кини иитиллээччитэ Европа үрүҥ көмүс призера Александра Копылова ыалдьыттыы олороллор. Дьэ, Александра икки улахан түһүлгэлэргэ кытыннын уонна быйыл эдэрдэргэ киирсэн бүтэҕин дии. Бүтэҕин хүрбөйүн ааһар. Уонна кини ити Амаҥҥа туохха аан дойду түһүлгэтигэр кыттыбытын, ол кэнниттэн дьааны билигин бу Сербияҕа Европа түһүлгэтигэр дии. Дьэ, кэпсээ, бастакы ити кыттыын хайдах этэй? Россия сүүмэрдэмэ хамаанда киирэҥҥин, Россия бастакы нүөмэрэ буолаҥҥын дьэ аан дойдуга кытыннын. Ити туох өйдөбүл хаалла онтон, туох түмүктэри оҥордун? Мир тоҕо Иһин ыарахан этэ миэхэ. Бастакы тоҕум бу. Такой большой старт для меня. Туох Долгуйбутун иһин да? Долгуйбутум аа. А то психологически не настроилась үчүгэйдик. Өссө по причине по семейным обстоятельствам на настройкаламматаҕым үчүгэйдик. Ол иһин бастакы же группар хотторо албытым. Казашка. Сөп, онтон бу Европаҕа хайдах этэй? Бу Европа быдан увереннай соҕус этим. Барта физически, технически подготовленный этим. Онно увереннайдык бэйэбэр эппитим типа тустабын диэн бастыахтаахпын диэн бэйэбэр эппитим онно инник же тустубут Бастаан те Беларусь кыһын уоннуга кыйдын, онтон те хаамай тыҥаһанаах киси Турция кыһын кытта этэ дии. Олох харах уулаах ытааһыннаах этэ. Аха дьэ итинни кэпсээрэ дии. Алта үскэ буолбута дии. Ото кыһым Здоровый соус это. Оннук этэ. Бэбэр про себя да ну индианаабытым. Кыратык куттанан ылбытым. Антон тустуутум, ну, киирбитим. Онно хаддара үчүгэй этэ. Оннук оннук удобный соус этэ. Аны атахха киирбитим, икки баалыйын ылбытым. Онно Дара туруна ааспытым. Кини эмиэ быдан түргэн соҕус онно тохтоох взрывной соҕус этэ. Онно инник курдук тустубуппут иһин атахха киирбитэ. Онно не ожидала. Онно икки баалга түспүтүм. Икки баал ылбыта. Онно спорный соҕус момент буолбута. Ырбаайын турбуппут. Хас этэ еще Бастаан туох бес үскэ турчанка биэрэллэр. Кыйыны. Онтон Көрөр булахпыт. Кнопка бастаан баттаарына ким старший тренер Заур бар. Баттыын до не итар була. Оны пока кадес тем болбута. Ото хекте хетте күндө били спорный момент кенттен пользу турчан кибе биттергер ото би ага олор булахпыт. Отон ровно свисток хагаланы баттаабытым. Оттон эме аагы болла. Ааган барымнар үс үске бу Саша туһатыр оҕобуттара. Онно хетте күндөн хигер тон була күйден тустан кыйыны биһэ биттер. Тыкайбыта Саша. Дьэ, олох үөрүү буллай. Хуу диэтээн дьэ. Как минимум үрүҥ көмүс баар буллай дьэ. Аны финал дьэ. Финалга ото уосайынан бу курат тиһигэ үчүгэй баайдык хамнаныылар оҥордун дьэ. Ити финалга эмиэ үчүгэй баайдык бастык баалгын ылбытын дьэ. Дьэ, хамсанаҥҥын. Хайдах эбит анаатын? Ити ити бэйэтими Азербайджантан төрүттээх кыс эбит дии. Финалга Украината кыттар. Ону хаттара тора тиийбэтэ псих тоох физически күстээх эрэ Или кытаанах иин соҕус этэ. Илиитин ыла сатыыр биэрбэт иин. Атахтыы да сатаабытым сатамматаа туора. Бастыгы переводтан Переводтан таһаарбытым аха. Атахха киирэн түшө ну көбөр таһыганньа ону икки балга качество үллэхтэһэ түттэ. Ону мен туох буллай долгуйуу момент буллай. Таһаарам испитэ. Ону кыыһа били эме ростах ону элита таҕа ону элитинэн ылан сүнньүөр улан блокируйдан бер. Ону би туох биэрдэхпит установкада диэн бу илиитин сүнньүгэр охсоҥун боковой захватка уһул диэн. Или умсадардан маннык уһул диэн. Ону чувствуйдуур буолан кыһа күстээх напордуур. Ону илиитин хамсаппатаҕа сатаан Саша. Оннук этэ Правосторонний Правосторонний это, правосторонний это. Дьэ, үрүҥ көмүс призер буоллун, билигин улахан дьоҥҥо көстүн дии. Ону халгы былааннаргыт? Халгы былаантан биһи быйыл уже туохха тустабыт бастаан. Первенство России до 24 хүрбэ төрдүс сүрбэ бэһис апрельга буолар. Ол кэнниттэн чемпионат России уже 15 17 майга буолар. Ээ, ханна буоларый? Икки Москва буолаллар. Онно бэлэмнэнэбит билигин. Оттон бастакынан туран эмиэ билигин туохпутун, офуппутун хайаан яаммытын таарыахпытын наада. Оннук эбит дии. Түөрт биэс киилэ таарыаххын наада эбит. Кырдьык оннук биэс киилэ диэн элбэх ээ. Бат биэс-алта киилэ. Эн түөн тоҕускун дьөссө. Өссө ыйааһыннарын үүрэн тусаллар була үксүлэрэ дии. Онон кырдьык эбиэххин наада эбит. Уҥуоҕун үрдүгэ төһөнүй? Метр бэһэн бэһэн биир. Метр бэһэн биир дии. Онон дьэ бэһэн биир буолуоххун наада. Чона ровно болар. Бэһэн биир, бэһэн чэ бэһэн бэһэн түөрт бэһэн бес. Ото хим би кэлэн иһэ булла. Сөп. Онтон өссө кэскиллээх өссө кимнээх бааллар өссө ким ханнык кыргыттарга дьэ биһиги харахпытын уурабытый Бу уже хүрбэстэргэ түөрт кыс бар. Рожина Лилиана бар. Огородника Евгения бар. Она Галдина Надежда бааллар. Бу төрдүөн бары үсүгэр бу возрастка киирэ кыргыттар. Иккитэ бастыы дьибитэ бу Саша уонна Лилиана бастыы басты билин бастыгы нүөмэрдэр. Сөп. Дьэ онтон бу кэллин Европаттан дьэ онтон туох министерствока сүһү буолбута дьэ хайдах элбэх киһи ыйытаар диэбиттэрэ дии холобура тугу биэрдилэрий хайдах көрүстүлэрий аһа Ото Сүрдүк көрсүбүттэрэ аһа кинигэ грамота сибэкки биэрбиттэр А то били пока туохун биэрэликтэр дии. Биэрэликтэр аха. А так премиальный көрүллүөхтээх батта дии. Баар аха. Онтон мин испапаллахпына Европаҕа эдэрдэргэ үс үс тыһыынча диэн этэ да? Вот эти бассаапка не точно билбэтим ким Леонид Николаевич эппитэ били государственный туохтугунан барыта баар буолуо төлөнүөҕэ дии вознаграждение баар буолуо. Сөп. Дьэ, доҕоттор, уонна биһиэхэ манна буоллана ким баар? Хотой ити канал баар дии. Болельщиктар, фанаттар түмсэннэр эмиэ. Манда кыра сэмэй бэлэхтээхтэр. Аха, онто хотору киириэҕэ Максим Дмитриев, Хотой Хотой канал бар ди. Аха. Дьэ, Максимҥа Аха, Максимҥа тылы биэрэбит. Аха, кыратык аха мегафоҥҥар хаҥар. Спасибо большое. Аха. Үтүө күннэн булуохтун күндү күөх экранынан көрөөччүлэр. Биһиги улаана бу Хотой спортивный канал күн бэҕэһээ күн бэҕэһээ маннык хурутааччылар тыл киллэрбиттэрэ. Сашабытын хайдам экранан хим биир стимуллуохпутун, өйүөхпүтүн наада, кыыспытын хаалларыахпытын наада диэннэр. Онон бэҕэһээ күнүс саҕаламмыт бу биир суутка иһигэр, ди биир суутка иһигэр түргэн үлүгэрдик хурутааччылары кытары билсэммит, көрсөммүт, сбор оҥорохсоммут, та кыыспытын өйүөхтээхпит, оннотон инникитин кыайыылаах-хотуулаах буоларыгар стимул буоллун диэммит өссө төгүл ис сүрэхтэн Хотой спортивный канал хурутааччыларын уонна спорт фанаттарын ааттан эҕэрдэ буолуохтун диэн. Аха, сөп, махтал. Спасибо большое. Аха. Дьэ, онон молодецтар ити биһиги Сахабыт сирин фанаттара. Ой, эрэн. Саша кыратык долгуйар. Онон спонсордар баабыллахатынаттан Сашаны өйүүр буллахатына мебиллээрин хайаан даҕаны тиэрдиэхпин биир хас биирдии спортсмеҥҥа кыра да өйөбүл эмиэ холталаах буолар. Сөп уонна туоххут билигин ханна сбор буоларый? Ханна бараҕытый? Бэһи билигин Первенство России билэр туохха училище базатыгар сборданыахпыт. Онтон туохха Москва Первенство России баҕа санаабыт диэн оттон туох Первенство России баран баран онно өссө төптөр кэлбэккэбит Москваҕа хаалан баран чемпионат России туста. Ээ, аны олорун. Били адаптациябыт эмиэ. Биһинэр урут уруккуттан дьэ Ким Кимович Колесников, Ким Кимович Колесников истэбит, һэ? Дьүрүн киригэ олорор этин дии. Өр бөҕөтө истэбит, онтон элбэх киһи билбэт була биһаны дахпытар биһиги бу Сурдолимпийскай чемпиоммут Василий Стрекаловский бастакы тренерэ, Евгений Коломеец эмиэ аатырбыт бөҕөспүт бастакы тренер, Екатерина Мельникова эмиэ Россия чемпиона, аан дойду кубогын призера, эмиэ бастакы тренерэ дии. Бэйэн туһунан кылгаста кэпсээрэ. Элбэх киһи интриги буолта. Мен Бороҕоҥҥо дьарыктаммытым, төрөөбүтүм Уус Алдаҥҥа. Уонна оттон оскуоланы, Мүрү бастакы оскуолатын бүтэрбитим. Бастакы тренерим Крылов Николай Романович. Онтон оскуоланы 19 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон 90 сылга армия барбытым. 92-гэ кэлбитим. 93 сыллаахха Иван Николаев Сиисэп миигин Нерюнгригэ үөрэххэ киллэрэр. Онно физкультурное отделение ЕГУ филиала баара. Онно киирэн онно дьарыктаммытым. Онно отделкин Николай Виктор Васильевичка, онтон онно же Табаев Сергей Дмитриевичка дьарыктаммытым. Онтон оннук же онно үлэлии хаалбытым. Ээ, уһуннук үлэлээбит эбиккини. Хас сылга үлэлээбиккини? Мин тоҕон сэттэттэн где-то 18 18 сыл дии. Ээ, ону олус элбэх оҕону дьэ иитэн такайан бу манна ыытан дии таһаардын. Өссө тин кимнээҕи ааттатылаабатым? Кимнээх бааллар этэ били? Халилов Музафар диэн баар, маастардар, Коломеец Владимир диэн баар, Сабирзянов Рома диэн баар, бырааттыы убайдыы эмиэ игирэлэр Демьянов Александр, Демьянов Андрей диэн бааллар. Анастасия Табаева эмиэ да? Анастасия Табаева. Брата эмиэ баара. Брата Дима Табаев. Мастер эмиэ. Уолаттар элбэхтэр этэ. Запорожскай Андрей диэн баара. Тарабукин Дима. Ээ, Тарабукин Дима эмиэ хадьартан. Наһаа үчүгэй дии. Көрдүгүт ити этэллэр дии, холобура, бу спорду личность оҥорор диэн, киһи оҥорор диэн. Бу холобура Ким Кимич Колесников бу 97 сыллаахха бу тустуу хайдыбатах сиригэр баран, Нерюнгригэ баран олохсуйан уон сылы быһа төһөлөөх элбэх ити маастардары иитэн таһаарбытый олох этэргэл кыра оҕолору дии онон буллаана дьэ үрдээх улахан эйиэхэ махтал олохтон уонна үллээбит сыран таах хаалбатах буолан онто билигин манна куоракка кэлэн анна билигин кыргыттарбытын бу таара сылдьар кыргыттары кытта үлэлиир төһө ыараханый уопсайынан Оттон туох диэн буолар. Просто биир туох обычно уоттарга төлүүр күдүллүү. Ари, конечно, физиологический өттүгэр били организм моменнарын көрүөххэ наада. Бастаан хойуккааны эмиэ уоттар курдук барытын бииргэ ыытар этим. Оттон кэнники особенно улааттахтарына. Туох момент женский организм моменнара баалар. Ону көрүөххэ наада эбит. А так техническэй, тактическэй, физическэй билимнэниитте барыта уотаргыта тэҥ. Тэҥҥэ диэн. Оны хим бир хайылар кыргыттарга тарыы кырдык психолог буолуох наада булла. Өһөргөнеллere, докторы кыыраллара уян хоҕустар булла. Кыратык тугура хараам стаха өһөргөнөн халыктан сөп. Сөп. Саша ондук буотахан дигин. Саша молодец, олох этэргэ убайдарын батыһан олох куоракка кэлэн дьарыктанан дьэ олох убай этте этте дьэ убайдара олох дьарыктаныма диэбиттэрин үрдүнэн дьэ хим биир бэйэтин кинилэр ситиһиилэрин хатылаан бу Европаҕа миэстэлэстэ. Онон кытаат олох өссө иннин диэки баран ис. Күндьэн баран ис. Онно өссө да элбэхтэ бу студия көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Ону Ким Кимич Колесниковка эмиэ махтанабыт. Ыҥырыбытыллан кэлбиккэр өссө элбэх ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Махтал. Кыкы-кылгастык. Мин оттон бу биһини поддержкалыыр руководстволар махталбын тиэрдиэм этэ. Училище Олимпийского резерва базаланан ону дьарыктанабыт, олоробут. Уонна тон ССП руководствотыгар Минспорт министригэр барыларыгар улахан махталбын тиэрдиэм. Махтал. Бу олохтон күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр манан биһи биэрибит түмүктэнэр хасчаппер ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн чөл доруобай болуун, спорду олоххут аргыһа оҥостун, аныска эфиргэ көрсүөххэ диэри.